Tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Baron si Ondel-Ondel. Teman-teman, hari ini Aye mau jalan-jalan sore. Seperti biasa, Aye mau nyari ondel-ondel teman-teman. Tapi Aye kagak mau nyuruh joget. Aye mau ngobrol-ngobrol aja deh teman-teman. Penasaran banget teman-teman nih, lihat aja videonya. Teman-teman, kali ini kita kalau ketemu ondel-ondel kagak usah suruh joget, kita tanya-tanya aja. No, dia pas bener ada si Engkong, kita tanya aja. Kong, Halo, hehe, Baron, mau kemana Ron? Ada juga aye, Kong yang nanya, Engkong mau kemana? Jangan jauh-jauh nanti nyasar lagi. Engkong disuruh si nenek, ono pengen beli apa tadi ya Engkong lupa. Si nenek mah bawaannya marah-marah mulu itu ya, gara-gara kebanyakan main TikTok kayaknya. Aduh, lupa lagi Engkong suruh beli apa. Oh, si Engkong mah, yaudah pulang sono Kong, bye-bye nyasar. Nah, kita jalan lagi nih teman-teman. Lah, oh loh, ada si Kong Kuplong. Loh, nah lo Kong ketahuan sama Aye. Mau beli apaan tuh? Ayo lo, bilangin emak nih ye. Ayo lo, ayo lo, kagak kalau kagak kemari Aye bilangin sama emak nih. Aduh, jangan dong, nanti ketahuan. Ono tadi cuma pengen beli ituan doang, ono. Aduh, pengen ngerujak. Aduh, kayaknya mah ini bawaan orok ini. Ngidam. Loh, Engkong ngidam. Bagaimana urusannya ngidam? Ade-ade aja sih Engkong. Ya udah, kalau mau beli mah dibayar ya, jangan ngutang lagi. Iya dah, tapi jangan bilang-bilang ya. Aduh, jadi nggak enak ini ya. Jangan bilang-bilang, malah di videoin lagi. Aduh, Engkong kan jadi malu. Aduh, ya udah, pokoknya jangan bilang-bilang. Sama emak juga jangan ya, sama yang lain juga jangan dibilangin ya. Pokoknya jaga rahasia ini. Oke, Baron. Au ah, ya udah Kong, dadah. Si Engkong pengen ngerujak katanya bawaan orok. Aduh teman-teman, perjalanan kita jauh bener dah. Tapi kali ini Aye mau ngasuh dulu di sini. Tapi ono ada si ondel-ondel juga no. Ah, pas bener dah. Aye kagak usah jauh-jauh. Aye tungguin di mari, dia pasti kemari dah nih. Oh, udah pada pegel kaki Aye nih. Ya ampun. Kita tungguin aja ya teman-teman ya. Tuh, lah dia muter-muter soalnya emang kagak puyeng apa ya. Po, sini Po. Po, ya si Empo. Teman-teman, lihat no, ada anjing. Lah, dia kaget tuh, dia lari. Nah, si Empo belum ngeliat nih teman-teman, si Empo ondel-ondel lihat. Oh, si Empo ondel-ondel udah ngeliat belum ya kalau di situ ada anjing ya? Dia berani kagak itu lihat ya teman-teman. Ya ampun. Dia berani kagak? Nah lo, si anjingnya yang takut sama ondel-ondel teman-teman. Aduh, si Empo lucu bener. Po sini Po, jalannya jangan mundur-mundur, ntar jatuh Po. Si Empo ya, teman-temannya Po pada lari, ngapain Po? Aduh, abang pakai di videoin, ayo malu jadinya. Baru kali ini adek binatang lihat ayo kaget bener. Emang ayah setan apa ya? Padahal ayah mau udah cantik gini ya bang ya. Aduh, ampun dah. Emang mukanya nyeremin apa bang? Kaget Po, kaget. Udah cakep dah. Iya, lagian mau kemana sih Po? Aduh kagak nih, ayah buru-buru nih. Ya udah, ayah mau ke sono dulu ya. Ayah ngeri juga tuh sama anjing. Ngeri di Uber. Ya udah, dadah Baron. Iya dah Po, hati-hati. Kagak usah lari Po, ntar jatuh bingung bangunnya. Aduh, teman-teman, hadiah-hadiah aja ya tuh ondel-ondel. Aduh, pakai takut sama anjing segala. Teman-teman, kagak berasa ye. Udah banyak bener tadi ondel-ondel yang kita temuin. Aye capek, aye mau jalan pulang nih teman-teman. Aduh, makasih banyak ya teman-teman udah nontonin videonya Jamile ame Bang Baro nih. Yang belum jangan lupa di subscribe sama di like terus nyalain loncengnya teman-teman. Aye capek bener nih pengen pulang. Tapi ntar dulu deh. Nah lo, tuh ada ondel-ondel lagi tuh. Aduh, baru ge aye pengen pulang. Ada ondel-ondel, tapi kagak apa-apa dah teman-teman. Kita tungguin dulu nih ondel-ondel. Abis nyebrang dari rel kereta mau kemana kira-kira itu kita tanyain nih teman-teman ye. Tapi aye kagak bisa nyamperin teman-teman, kaki aye udah pada pegel. Kita tungguin di mari aja dah teman-teman. Aduh, biarin dah noh. Aduh, pengen naik angkot apa gimana itu si ondel-ondel. Aduh, capek bener nih teman-teman. Itu dia tuh. Tuh, lah nyangkut tapi gimana sih ondel-ondel ya? Bang, sini bang. Tuh, ondel-ondel nyamperin teman-teman. Kita tungguin di mari. Lah, kenapa itu ondel-ondelnya lari? Lah, tuh kenapa tuh? Oi, kenapa bang? Aduh, ya ampun. Ayo mau ngejar itu tadi kereta. Ayo mau naik, mau pulang kampung. Ini bagaimana ya? Malah keretanya cepet banget. Tadi udah ayo berhentiin di sono kagak berhenti-berhenti. Aduh, padahal ayo mau pulang kampung ini. Bagaimana sih? Katanya bisa naik kereta. Tapi begitu ayo berhentiin kagak berhenti. Abangnya ngeliatin doang. Lah bagaimana sih abang? Mana bisa sekereta diberhentiin di tengah jalan begitu ya, kagak bisa. Naiknya dari stasiun bang. Hah? Stasiun apaan lah gitu ya? Ayo baru pertama kali ini pengen naik kereta ini. Katanya kalau mau naik kereta di sono tuh jalanan sono. Kagak begitu bang, maksudnya di sono no, di ujung ada stasiun di sono. Emang begitu ya? Aduh, terus gimana nih yang mau pulang kampung? Aduh, udah ketinggalan jauh banget lagi. Aduh, tuh kereta ngebut banget apa ya? Kagak bisa ngerem pisan apa? Aduh, kaki ayam sampai pada pegel banget ini. Ya ampun, ya udah dah. Ayam mau Uber lagi aja dah. Ayam kagak tahu stasiun di mana soalnya. Lah di sono bang, bang, naiknya di sono bang. Aduh, si abang bagaimana urusannya sih bang? Aneh-aneh aja. Hehehe.